Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai semua. Aku Matthew Malombil deka begulai enggau kita ba Buletin UKAS Bagi Iban. Kitai ngepunka Buletin Iban enggau berita keterubah. Perintah Sarawak ngungkupka belanja nyauka 1.0 bilion ringgit ba pakej bantu khas Sarawakku Sayang BKSS 9.0 ke mungkur lima bengkah chara ti dipejalaika dalam kandang 6 bulan berengkah Julai nyentuk Disember 2022. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, lima bengkah chara nya nyengkaum diskaun bil karan, bil ai, pupu pintu, 50% suwa pasar enggau kedai mit, enggau kereban tambah mega ngaga projek nengah belanja khas ungkup variasyen rega VOP 2.0. Iya madah ba diskaun bil karan, Perintah Sarawak nandu inisiatif meri diskaun 5 nyentuk 25% ba bil karan ninting bulan ungkup rumah, komersial enggau industri nyengkaum sida bejual pemakai berengkah bulan Julai nyentuk Disember 2022. Kos keseluruhan diskaun bil elektrik ini berjumlah 201.76 juta ringgit dan ia akan dibayar oleh kerajaan GPS Sarawak. Langkah kedua, diskaun bil air, diskaun 10% hingga 25% ke atas bil air bulanan untuk pengguna domestik, komersial dan industri diteruskan mulai Julai hingga Disember 2022. Diskaun ini akan memberi manfaat kepada lebih daripada 685,000 pemegang akaun di seluruh Sarawak. Kos keseluruhan diskaun bil air ini berjumlah 35.34 juta ringgit. Ia juga akan dibayar oleh Kerajaan Sarawak. Ia madah ke perkaranya ba awam media khas BKSS 9.0 di berambai kejako meringankan beban kos sara hidup rakyat akibat inflasi di Wisma Bapa Malaysia Kuching kena hari 1. Belak data ianya tiga sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan, enggau Datuk Seri Profesor Dr. Sim Kui Hian, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Seri Muhammad Abu Bakar Marzuki, Sapit Sekretari Perintah Sarawak Pengatur Ekonomi enggau Pemansang, Datuk Dr. Muhammad Abdullah Zaidel, enggau Sekretari Wang Sarawak Datuk Seri Dr. Wan Lizosman Wan Omar. Nerang ngau nyemetak Premier Sarawak madah cara ketiga ianya diskaun 25% ungkup kengagai bayar pupu pintu ninting tahun ke ngelui 400 ringgit ngau diskaun 30% bak bayar pupu pintu ninting tahun 400 ringgit ke baruah ungkup rumah komersial, industri ngau Premier Surang berempu khas bak timpuah kesama. Ku ia cara tu deka mai pengelantang ngagai lebih 500,000 premis bak baruh pegai upis berkuasa menua PBT lalu ngelempung ke tatiang belanja rakyat engau sidak ke dagang di Sarawak ti berkena ke belanja 54 juta ringgit. Langkah keempat, diskaun 50% sewa pasar dan gerai. Pihak berkuasa tempatan PBT untuk peniaga dan penjaja diteruskan bagi bulan Julai hingga Disember 2022. Bantuan ini akan memberi manfaat kepada lebih daripada 10,000 penjaja yang berdaftar yang menyewa pasar dan gerai di bawah PBT. Keseluruhan kos diskaun ini akan melibatkan perbelanjaan kerajaan Sarawak sebanyak 1.73 juta ringgit. Mayanya Mega Premier Sarawak madahka BKSS 9.0 seratus bisi numbuh ke variation rega VOP 2.0 dikena nyaup napi rega kereban kemajak niki ke dikena buat semua projek ti dipelanja Perintah Sarawak. Batu Perintah Sarawak melanja urang 700 juta ringgit. Ku ia Perintah Sarawak ti mendiang serta berarti ke peminta rakyat ngagak pemutus majak ke pengawak merik bantu batuju ngelempuang ke tatiang penghidup rakyat Sarawak mayari itu lebih lagi sidak ti berpenatai pemisik mian. Bak berita bukai, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari udah nyuak ke bantu pelajar dari Yayasan Sarawak ngagai tiga ikon nembiak kenyulut berprestasi je tinggi pelajaran Malaysia STPM 2021. Bantu nya disuaka iya ba sebengkah pengawa ke diatur ba opis iya di Wisma Bapa Malaysia Kuching sehari tu tadi. Maya berandau enggau media, Presley bangga ke didi ari Sekula Sekondari SMK Kubong ke bulih 4.00 CGPA ba STPM 2021 ngenataika jaku terima kasih ngagai Premier Sarawak ke udah meri bantu nya. Sekali kami mau mengucapkan terima kasihlah kepada Premier Sarawak kerana telah sebab beliau yang memberi kami beasiswa tu secara sebab beliau yang announce. Kemudian kami mau mengucapkan terima kasih juga kepada cikgu-cikgu di sekolah SMK Kubong ya, especially kepada guru mata pelajaran kami, Cikgu Zukma, Cikgu Naimah, dan guru-guru yang lain juga lah. Kelimpah ari nya, Indra Siokardi, Apai Nur Zahirah ke mega ari SMK Kubong ngarap ke bantu nya meri peransang ngagai anak iya nempa pemujur nangkan ke tu ila. Sangat gembira lah. Jadi dapat mengurangkan kos perbelanjaan. Mudah-mudahan lah dengan adanya beasiswa ini dia dapat meneruskan pelajaran dengan lebih cemerlang lagi ke peringkat yang lebih tinggi lah. Ba Nasha Izzati Ramli ari SMK Merapok yang madah ke bantu nya beguna bendar dikena iya nampung pelajar ngagai Universiti Malaysia Sabah UMS. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Yayasan Sarawak kerana memberi beasiswa ini kepada kami pelajar STPM. Saya berharap agar cita-cita saya dapat saya capai, iaitu menjadi seorang pendidik. Ba perkara bukai dulu ari nya, Premier Sarawak mega bisi nerima penemuai basa ari Menteri Wang Malaysia, Senator Tengku Datuk Seri Utama Zafrul Tengku Abdul Aziz. Bela datai maya nya Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas enggau Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan serta bala dipebasa ke bukai. Kelimpah ari nya, Premier Sarawak mega bisi nerima penemuai basa ari Universiti Teknologi Swinburne ti diulu ke Mandal Chancellor enggau Presiden Profesor Pascal Euster sehari tu tadi. Sama enggau datai maya nya Sapit Mandal Chancellor Perkara Pansik Profesor Karen Hapgood, Pro Mandal Chancellor Kaul Global Dr. Douglas Proctor enggau Chairman Komiti Direktor enggau Kaunsil Universiti Tan Sri Datuk Amar Dr. Muhammad Morshidi Abdul Ghani. Maya berandau enggau media, Dr. Douglas Proctor madah tuju penemuai basa nya dikena berandau ke awak ke ulih nyungkak ke kaul Universiti Swinburne enggau Perintah Sarawak kelimpah perkara bekaul ke bukai. COVID. So we were delighted to have the opportunity today to meet with the Premier, to talk with him about the campus, about its development over the next period of time, and for a group of new leaders at the university to really have that opportunity to be in Kuching to meet with the members of the Sarawak State Government. Kelimpah ari nya, Karen Hapgood mega madah ke sida nemu bagi pengeransing perintah negeri tu ba pengawa ngemujur ke pelin pemansang udah COVID-19 PCDS 2030. We had the opportunity to speak with the Premier about the digital and transformation and his plan and strategy for the post-COVID development strategy, and how Swinburne's expertise in Industry 4.0, manufacturing, robotics and automation and digital transformation could be something that we could really contribute from both our Melbourne and our Sarawak campuses towards the state government's goals. Berita akan ketuk. Perintah Sarawak udah melanja 300 juta ringgit dikena ngemujurkan program vaccination COVID-19 di negeri tu. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah belanjanya dikena nengah Komiti Penyangga Penusah Ngenyit Negeri JPBN Sarawak nyengkaum ba pengawak sukuang ke bukai. Tajak pihak ko ia belanjanya ndak nyengkaum dikena meli vaksin laban vaksinnya diberi perintah besar. The 300 million is the operation cost of the SDMC. This include hotel and backup facilities for the vaccine, not buying the vaccine. Not buying the vaccine. Vaccine are provided free by the federal government. But we need backup services, transport, food, and our hotel quarantine in Sarawak. We are paying for the quarantine. Itu 14 hari when people coming back to Sarawak, and those are the costs. Yang nerangkap karanya ngagai media udah ngulu pengerami lemai berterima kasih ngagai Raban Terabai Menua COVID-19 Zon Tengah di Sibu kena hari 6 tu tadi. Datuk Amar Douglas Uggah maya nya bela beterima kasih ngagai raban terabai menua ke udah gawa ngemujurka program vaksinasyen di Sarawak. Untuk for example, nak vaksin pergi ke Ulu Batang Rajang, to the interior there, we need transport perahu, we need benzin, heli, and then also at the same time the other PKRC, we have field hospital like what we're doing in Sibu, one in Miri, Tulu. So those are the costs. Kelimpah ari nya, Datuk Amar Douglas Uggah sekali agi madahka perintah semampai ngemeratka pengelikun rayat nengah pengawa meri vaksin. That's why we thank the Premier just now. Without this, our vaccination will really be handicapped. Can you imagine di interior sana, kawasan Penan, Ulu Baram, Ulu Batang Rajang, very far, in the coastal area yang jauh tu. But since we have the full support of the state government, because our priority is to save life. That's why we want to make sure the vaccine cepat reaching everybody as fast as possible, especially in the interior. Berita diteruskan ngau juluk ati tim Sarawak deka mai pulai abis nadai 55 iti midul emas dikena megai gelar champion ba Lumba Malaysia Sukma renggat ke-20 2022 di Kuala Lumpur bulan September tu. Ketegalnya Menteri Raban Nembiak Lumba ngau Pemansang Orang Dagang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah udah maya iya dia tu bala atlet negeri nyikap diri ngau genap agi. Our target is it's a very conservative target, 44 gold. Kalau target 44 gold, I can say we would be able to become champion. That's how my outlook. Because the last Sukma, the champion, if I'm not mistaken, they got 55 gold medal. If I'm not mistaken, they got 55 gold medal. So, to be champion, we have to be at least 55 or above. 55 or above. Ia berjaku munyinya berprogram bergulai Menteri Raban Nembiak Lumba ngau Pemansang Orang Dagang Sarawak ngau Chef de Mission di Kuching kena hari Minggu tu tadi. Nambah ke jaku ia, Datuk Seri Abdul Karim madah bak Sukma ke diatur belabuh 16 hingga 24 Septembernya, tim Sarawak dekat diari ke 336 atlet lelaki ngau 234 atlet induk. Dulu harinya Sapit Menteri Raban Nembiak Lumba ngau Pemansang Orang Dagang satu kemegat Chef de Mission, Kontijen Sarawak Dato' Gerald Rentap Jabu beri jaku lalau minta bala atlet Sarawak nyikap diri ngambil kemujur mai gelar champion bak Sukma Serak tu. Bak berita bukai, Dato' Seri Abdul Karim kemegak Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerindang di Pebasa berjadi ke kempen Sia Sitok Sarawak SSS 4.0 ke diatur di Begunan Baitul Makmur 2 Kuching kena hari 1. Mayanya ia madah kimpin Sia Sitok Sarawak ngau penginapan Sia Sitok Sarawak di berambai ke jaku Discover Sarawak Gems diatur baru ungkup rakyat Sarawak ngau sidak ke ukai peranak Sarawak bak pakej nemuai berengkah bulan September tu. Ku ia berkimpian Sia Sitok Sarawak, rakyat Sarawak empu boleh berkongsi ke pengelebih ngau pemanah ke dikemuan Sarawak ngagai dunia. I'm pleased to officially announce the return of our homegrown brand Sia Sitok Sarawak and Sia Sitok Sarawak Accommodation. There are two of them. One is for packages, one is for accommodation. Happening this September. It's created to revive and boost local travel during the pandemic. It gives the opportunity for Sarawakians to explore their own backyard and become local ambassadors, sharing Sarawak gem to the world. I'm happy to see the success of our homegrown brand, Sia Sitok Sarawak, for the past 2 years, as well as Sia Sitok Accommodation in 2021, with sales generated over ringgit Malaysia 10.5 million. Kelimpah harinya Datuk Seri Abdul Karim madahka program penginapan Sia Sitok Sarawak keterubah sebenar tu mujur terulih ke lebih 3.9 juta ringgit lalu ditangkan renggat ke dilangkar udah tu. Today I'm proud to announce the commencement of Sia Sitok version 4 with newly added packages. The packages such as Kedaya Telang Usan for waterfall. lovers, Saloma Homestay for vacationers to immerse and experience the Bidayuh culture, bird watching in Ba'kelalan to get the chance to spot the Dulit frogmouth, which is endemic to the mountains of the northern Borneo, the unforgettable Belaga expedition, and visit Uma Belo. Oh, I've been here, Uma Belo. Very big longhouse. Potentially the longest interrupted longhouse structure in Sarawak, which consists of seven connected blocks. Yeah, I still remember when I took a walk, it was really, really long, and they are all connected to each other. As well as follow the Raja Brooke's Trail and visit Rentam's Fort and Bukit Sadok. Enjoy a rapid shooting experience with the Julau and Upriver Expedition. Discover Murum and visit the Limbang Lawas Maritime Pasir Lupur to pamper yourself with the natural mud bath. Nerang nyemetak iya madah program penginapan Sia Sitok Sarawak 4.0 deka meri diskaun nyentuh 35% ba pakej staycation ari hotel ke bisi ngambil bagi ba programnya. Berita di Serian, Bung Sadun Climbathon Trail Challenge Serian 2022 renggat ketiga nyadika cara ngangkat ke menua Serian jadi palan eko dagang temuai. Menteri Pelajar Inovasi dengan Pemansang Pengelandik Sarawak Datuk Roland Sagah Wee Inn madah tu mega deka mandang ke pemanah rampak menua ba sepemanjai jalai programnya. Kelimpahnya ia ke mega Kaban Kunsil Negeri ADUN Tarat madah ke programnya bela oleh mai peranak Serian ngemeran ke penghidup berpengerai seraya negut kagi kaul pupu raban bangsa. Ia berjaku bunyinya maya berjadi ke Bung Sadun Climbathon Trail Challenge 2022 di Kampung Bunga kena hari Minggu tu tadi. Programnya mujur mata 297 ikut penyerta ti diatur Kaunsil Pelilih Menua Serian bersama ngau Biro Raban Nembiak, Lumba ngau Recreation Community Pemansang ngau Pengelikun JKKK Kampung Bunga Serian. Ba programnya mega Dato' Roland bisi nyuak ke cek geran projek menua pesisir MRP ngagai JKKK Kampung Bunga ngau penyampau RM25,000 serta belanja dikena ngatur Bung Sadong Climbathon Trail Challenge 2022 RM40,000. Berita diteruskan di Limbang, Rambai Jako ke dikena nyambut Hari Raban Nembiak Menua HBN 2022. Ini masa kita senutuk ngau peminta ngagai Raban Nembiak, maya hari itu besau ngemansang ke menua nak ngira nama kenyadi. Sapit Menteri Pemansang Menua Pesisir Malaysia, Dato' Hasbi Habibollah madah, Raban Nembiak patut cakah berjadi kereti Malaysia sebilia ke pengelantang menua tu dudi hari ila. Bak perintah, ia madah perintah semampai masa nama pemujur ke di tempat Raban Nembiak di menua tu. Ia jaku munyinya maya berjadi ke hari Raban Nembiak Menua 2022 renggat sitak Limbang kena hari 6 minggu tu tadi. Pengerami nyambut HBN 2022 renggat sitak Limbang disempulang engau macam program berkaul modal mensia, ekonomi, menua engau angkuan ke menua, gaya hidup regas, kreativiti, innovation, digital engau kebukai. Kelimpah harinya pengawak ngelai berjadi ke programnya data hari penemu nembiak sekolah secondary SMK Medamit. Dato' Hasbi Kemega Kaban Parlimen Limbang, Madahka Upis Menteri Raban Nembiak Engau Lumba, udah ngaga kategori anugerah baru beranugerah Perdana Belia Negara tahun tu, bak tujuh merangsang bala nembiak belak ngambil bagi bak pemansang menua. Berita kepenudi lemai itu berkawal engau program Randau Kaunsil Pemansang Rama, Upis Menteri Pemansang Raban Induk Nembiak Miat Engau Pengelantang Mensia Mayuh MPS KPWK. Sapit Menteri Pengangkut Sarawak Kemega Kaban Kunsil Negeri Adun Mambong Dato' Dr. Jerip Susil madah nyerumbak tujuh programnya Perintah Sarawak semampai ngembarat ke pemansang ke sebelah baik ke bab perkara fizikal tau ke rama. Ketegalnya kok ia programnya dipedatau bendar nyungkak ketika sepenguliah diri enggau bak ruang bilik ngambil kebelah ampit pemansang. Ia berjaku munyinya maya pengerami nutup programnya ke diatur di Dewan Serbaguna Kampung Asum Padawan kena hari Minggu tu tadi. Programnya keterubahya diatur di Sitak Kuching, lalu ketiga di negeri itu nyadi program diungkup ke ngagai menua pesisir Sarawak dengan merat ke isu rama ke diputar MPS. KPWK ke disaup 36 ejensi perintah nyengkaum gerempung ukai dikuasa perintah. Naka tu dulu edisi malam begulai enggau aku, Mathew Malombil. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube. UKAS, hashtag bekunsi penerang ke amat.